No suutsite ära hoida järjekordse katastroofi, et VEF-i vastu läks teistpidi see kord paremini teile, et võtta kokku see ilus lõpp. Noh, sõna katastroof võibolla natuke vale sõna, et minu mõelest VEF-i vastu oli üllatusest nagu natukene puudu ja täna noh nii kui on, et kaks võistkonda, kes noh, ma arvan, et panevad hooaja lõpuni niukest pingelist mängu ja noh, ütleme, et mängus oli palju võitlust, palju praaki, palju ravistamist, aga see ongi sellest, et noh, mitte kellegile ei antud minu meelest siin ruutmeetritki vabadust ja võideldi iga, nagu öeldakse, ruutmeetri pärast. No tundus, et te olite see kord olite korvi ajal kõvasti üle, et suitsite vastased väljarud võibolla kallistuse siuku, aga Janar Talts ja nemad olid täitsa hädaste vastu. Ei, ma ei lepiks sellega, et me nagu üle olime korvi all, et pigem kui vaadata nüüd nende mustanahalist mängijad, kes valitses laua võitlust 8 ründelauda ja noh, ma ütleks pigem, et meil oleks veel ühte lisajõudu sinna korvi alla vaja, et seal oleks ka nagu natukene nagu tasakaalus see asi. No emotsioon, mille täna saite, et selle kannate ju ilust edasi mõningane kättemaks Rockile ja selline ilusam võit, et unustada VEF-i mängu. Ei, praegu mulle tundub, et ma ei tahaks küll nüüd ära sõnada, et niuke enam vähem ühes rütmis on see läinud, et me oleme nagu selles Balti liiga suures kahes kaotuses nagu üle saamas ja mängime juba noh, mitte päris seda mängu, mis näha tahaks, aga ma kujutan ette, et siin nüüd mäng mängult ma usun, et meil saab see asi ainult paremaks minna. No loodame parimat, aitäh!